Sabbath School zirlai zir ho leh dawn ni la. Vawiin hi Sabbath ni a ni a, chawlhni ropui tak a ni tih kha han sawi ta ila. Nizan khan Pastor L.K. Hluna Ebenezer Hospital-ah a damlo a na deuh a, ICU-a awm a, ventilator te an pe e tih a rawn thang a. Chuan chuan ṭhian ṭha te kan han tlan khawm a. Ṭhalai te pawh an han ti kha, ka hriat hriat kan tlan khawm a. Dar 11, 12 vel kan thleng a. Hei, a zual lo va, hma sawn lem chuang lo va, eng pawh ni se min lo haw san ro tiin an chhungten thu min thlah a, kan haw leh ta rih a. Pastor L.K. Hluna hi kan ai upa daih a ni a. Mahse, ka ṭhian a ni ve miau mai. Ka ṭhian ve pha tlat a ni ti mai ang. Mizo Conference President-ah a ṭang tawh a, Secretary-ah te a ṭang tawh a, Departmental Director-ah te a ṭang a, Headmaster-ah, Principal-ah te a ṭang a, te khan mi pawimawh tak a ni a. Mi fel tak, mi hlim thei tak a ni. An damlo a pawi hle mai a. Mahni khan a pu zawn, a nupui a pa, Pastor R. Laltawna, a boral Lungleiah a va zui phei a, la rei lo khawp mai. An haw lam chu tuipuiah te rawn chawl hahdam a, lawng aṭangin tuiah la dive bar bar a ni. Kar khat emaw lek a la liam a nih chuan. Tichuan tunah a na viau mai, i ṭawngṭaipui ang u tih kha kan sawi a. Chutih rual chuan CFA kan member awm chhun te zinga mi Pi Sangi cancer rei tak a tuar tawh a, nizan khan a boral tih kan hria a. Pawi khawp mai. A chhungte Lalpan thlamuan sela. CFA khin member kan tlem hle a, biakin ṭha ve reuh te fel kir ker kan nei a. Inkhawm tur kan hmu ṭha rai ta bang lo khawp mai a, mi an tlem khawp mai a. Pum hnih te, pum thum te a inkhawm thei chauh tawh a ni. Chu chu i ṭawngṭaipui ang u tih kha kan sawi a, khuar chhungte Lalpan thlamuan rawh se. Vawiina Sabbath School zirlai kan zir ho tur chu khawvela hnam tinte ṭhen hnihna tih kha a ni a. Chu chu tunkar chhung vawiin April ni 26 aṭanga May ni 2 chhunga kan zir tur a ni. Tichuan, kan chang vawn turah chuan, ngawi ula, Pathian ka ni tih hre rawh u. Hnam tin zingah chawimawiin ka awm ang a, leiah hian chawimawiin ka awm bawk dawn a ni. Sam 46 chang 10 thu kha a ni a. Kum engemaw zat kal tawh aṭanga vawiin ni thlengin mihringte suala an tlukna kha Pathianin thleng se a tih vanga thleng a ni tih ngai tlat an awm a. Mihringte suala an tluk kha Pathianin thleng se tih vang a ni, Pathian ruat a ni tih anga ngaihdan nei an awm a, a ti a. Mihringte hi suala tluin thi ila, tichuan amah chu Isua nia rawn piangin kraws-ah a rawn thi dawn a ni, an ti. A ni taka kan tana kraws-a a lo thihna aia mi a hmangaih zia lantirna ropui zawk leh chiang zawk thil dang tih theih a nei lo reng a ni. Chutiang zawnga ngaihtuah chuan suala mihringte kan tlukna kha Pathian ngaihah pawh thil tul tak a ni ve tih mai loh theih a ni lo, a ti a. Mihringte suala kan tluk kha Pathian chuan an tlu ila thi sela chuan ka fapa hi tlan leh mai dawn lawm a ti e, tih ang deuh kha ngaihdan a awm a nih chu. Nimahsela, hetiang ngaihdan hi a awm ang loin a rapthlak em em a. A chhan pawh suala Setana emaw, mihringte emaw kan tluk hi Pathianin a ruahman dan a ni ngai lo hrim hrim. Suala kan tluk hi Pathian ruahman dan a ni reng reng lo va. Pathianin tlu lo turin min duh em em zawk a ni. Mahse, keimahni zawk hi sual awn reng kan nih vangin kan tlu ta mai zawk a. Kan nu leh pa te kha lo fimkhur deuh chu ni se, Pathian ei suh u tih kha ei lo mai sela, i nei chuan in thi ang tina na na, huana thlai dang ei tur, theirah dang ei tur a tam tehlul nen, kha chhia leh ṭha hriatna thei ber kher kha ei an han duh kha a pawi hle a ni. Kha vang khan sualah kan lo tlu ta. Setana helna leh a hnua mihringte pawh an hel ve leh takna kha nghawng rapthlak tak nei thil thleng pawi lutuk a ni a. Setana helna leh a hnua mihringte helna a ti a. Setana kha van aṭang khan paihthlak a nih hma khan helna chawk chhuak a. Chu chu paihthlak a ni ta a. Amah leh vantirhkoh hming thum ṭhena hmun khat zet mai kha a lamah hip a ni. Kha paihthlak a ni ta a ni. Kha kha rapthlak hle mai a ti a ni. Kan nu leh pa hmasa ber te kha sualah lo tlu lo ta se chuan Pathianah hlimna famkim neiin kan la awm reng tur a ni sin le. A dik khawp ang tiraw, kan nu leh pa hmasa te kha sualah tlu ta lo se chuan nang leh kei hi hlim takin thihna tawk lovin, natna leh lungngaihna tuar lovin kan awm dawn a ni ngei ang. Tunkarah hian suala mihringte an tluknain harsatna a rawn thlen te leh, lo ngaidam ula, mihringten kan chunga roreltu atan Pathian ni lovin kan mihringpuite zawk kan thlan avanga harsatna kan tawh ṭhin te kan zir chhunzawm dawn a ni, a ti a. Pathian dan hawisana mihring dan zawmtu zawk kan nihna avanga harsatna kan tawh te kan zir dawn a ni. Chung tena harsatna min thlen nasat zia chu Daniel lehkhabuah hian chiang takin tarlan a ni a. Thawk a za tlat mai. Inhnuaia vai ho in engemaw an ur a ni ang. A ngaidam ula. Daniel lehkhabu hian Pathian miten Pathian an hawisan a, khawvel lalte an bel zawk a nih chuan an chungah thil ṭha lo a lo thleng dawn a ni tih hrilh lawkna kan tana ṭha tur hriattir a ni tih chiang takin kan hria a ni, a ti a ni. Awle. Hnuaia vaiin hmarcha an ur a ni ang. Thawk a za tlat mai a, ti mawla. Sawi tur ang pawh kan sawi zo hlei thei lo a ni. Awle, kan ti tawp dawn ang. Chawlhni a lo thleng hi lawmawm em em a. Kan lungngaihna te, kan manganna te kalsan ila. Pathian lam hawi ila, inthianghlimah kal ila. Kan rilru, kan taksa, kan thlarau a lamah hip ila. Mahni thu sawi lovin, mahni nawmsak bawl lovin, mahni thu sawi lovin chawimawi turin min duh nih kha. Pathian hnenah kan thinlung hlan ila. He chawlhni hun chhungah hi chuan Lalpa, i hnenah ka lo kal e, tiin hlim takin a fak hla i sa ang u. Lalpan kan zirlai kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.